убазуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭобуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәа ишынасыгӡо арратә ҟаррақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭобуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарыла ишрысыхьчо. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны арратә ҭоуба шьҭарҵеит Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа. Сынтәа урҭ 30-ҩык иреиҳауп. Акурсантцәа 20 мш рыҩныҵҟа атәылахьчара аминистрраҿы еиҿкаау аҵарадырратә центр аҟны аҽазыҟаҵара иахысуан. Даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит иахысны скурс «Молодого бойца». Урҭ иахьа аҭоуба шьҭарҵеит, ирыдысныҳәаларц сҭахуп рҭаацәагьы, дара убасгьы иахьцо ирықәманшәалахо русқәа зегь рыла иманшәаланы игьежьуа Аԥсны ахьчара иазыхиахо убас Анцәа иааиҵааит. Урыстәыла ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, Благовещенск уҳәа рҟны иҟоу иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҿы еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла хәышықәса аҵара рҵалоит Аԥснытәи акурсантцәа. Омар Адлеиба дшыхәыҷыз инаркны арра гәыбылра шьҭиххьан. Избан акәзар, иаҳа адисциплина ӷәӷәоуп, сҭалоит юридический факультет, иалысхит, избан акәзар, иаҳа исзааигәазшәа збеит. Сара акыраамҭа сҽазасҵон ари афакультет аҭаларазы, шықәсык аара исҵон иаҭахқәаз апредметқәа. Ари даара профессиа ӷәӷәоуп, даара ибзианы аҽазыҟаҵара аҭахуп. Аха са сацәыԥхамшьакәа иалысхит, ишысзымариаз здыруеит. Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа аҵара рҵалоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра еиҳа иаҭаху азанааҭқәа рыла. Уахь иаҵанакуеит артиллеристцәа, ҳатанкистцәа, ҳанџьнырцәа, аимадаҩцәа, арратә ҳақьымцәа уҳәа. Акурсантцәа иалырхыз имариам аҭакԥхықәра дызцу арра занааҭ аҟны аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьаршьарц арахь иааит урҭ рҭаацәа. Рхаҿы иааганы, ргәаҿы инаганы, ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл ҳхьчоит ҳәа ицаз абарҭ ахәыҷқәа роуп иахьа игылоу. Сара ирзеиӷьасшьар сҭахуп рҭаацәагьы, изхылҵызгьы, изааӡаз ашколқәагьы, абарҭ рыманшәалара рбаратәы, ҵара ҵаны игьежьны ианаауа, цырцыруа, офицерха ианааиуа, абарҭ ақәҿиара бзиақәа рԥыхьашәо Аԥсны аҭынчра ҟало. Аҭынчра ахьчаразоуп арҭ рыҽзыдырхио, аҭынчра рыманы иааит ҳәа Анцәа иҟаиҵааит, ибзиоуп шәымаз. Иахьа сара сашьа Адлеиба Омар Заур-иԥа аҭоуба аиҭеит. Гәадырала ҳихәаԥшуеит, иахьа зегьы ҭаацәаныла ҳааит, ҳиқәгәыӷуеит ибзианы аҵара иҵоит ҳәа. Хәышықәса рнаҩс арԥарцәа рҵара хыркәшаны ианыхынҳәлак, Аԥсны атәылахьчара аминистрра акадрқәа аспециалистцәа ҿарацәа рыла ихадырҭәаауеит. Алика Ҭаршьԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.